A sunglawi tukmi innchungkhar zarhpi zingah kan zapi te thlarau thazaang i lakṭi dingin kaa thimmi Baibal hmun hnih ah ka rak rel lai. Timote kuat khat dal li caang riatnak. Mi pakhatkhat nih a rualchan kha a zohkhenh hna lo ahcun cun cunak hmanh in biapi deuh a simi cu a innchungkhar kha a zohkhenh hna lo ahcun amah cu zumhnak a hlawmi Pathian a zum lomi nak hmanh in a ṭha lo deuhmi a si. A hmun hnihnak ah Matthai dal sarih caang hlei sarihnak. A ngan a dammi thingkung nih thei ṭha a tlai i kungchia nih thei ṭhalo a tlai tawn. A ngan a dammi kung nih theichia a tlai kho lo i a kung a ṭha lomi nih thei ṭha a tlai kho ve lo. Thei ṭha a tlai lomi cu hau i mei chung i pei an si tawn. Kan relmi Cathiang Bawipa nih tharnthlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. A sunglawi tukmi chungkhar zarh a kan phanhtertu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha langhter ka duh. Tuzing hi a sunglawi taktak chungkhar zarhpini a si bantukin hla nan remhmi si zongah hla nan sakmi zong a ṭha taktak. Hla a kan sakpiaktu nan dihlak cungah siseh, caan hmantu nan cungah lunglawmhnak kha keimah pumpak te zong in hun langhter ṭhan ka duhmi a si. Tuzingka caan ah kan zapi te thazaang i lak dingin tlangtar ka duhmi cu a ngan a dammi innchungkhar silole a ṭhawngmi innchungkhar ti kha tlangtar ka duhmi si. Tipil Khrihfabu pawl nih thawngṭha chim ri kan khiah tukmi hi ka siarem lo ka ti tikah khin phundangpi ka kal lai ka tinak si lo. Kan duhmi kong kan ceih ah hin saupi kan ceih kho. Mi kong chiatnak kan chim cun suimilam pahnih kan chim zongah kan hlawp tlo taktak. Pathian a ṭhatnak le a kan dawtnak le innchungkhar khar a biapit zia kan chim tikah caan a sau deuh sual tikah ei ti lo te kha kan thinlung te timhcianak ngei hna usih ti te kha chim ka duh. Innchungkhar khar kan timi hi Pathian nih thlua a kan chuahmi a si. Kanmah nih kan i thim khawhmi zong a si lo. Pathian nih laksawng a kan pekmi, thluachuah a kan pekmi innchungkhar khar hi ṭha tein kilven le cu innchungkhar khar ah nuam tein le dam tein um ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ti cu ho paoh nih kan hngalh dihmi a si. Innchungkhar khar kong hun chim tikah hin tuzing ah a hlei tein kan thinlung ah um seh ti ka duhmi cu inn kan sakmi a muisam hi cu sining hrambunh te khan chim ka hun i timhmi a si. Inn sak kan timi inn sak kan thiam lo zongah inn chungah um dihmi lawngte kan si caah a zei i a tan phanat le a zei ti kha tampi kan hngal lo nain kan fianmi cu inn kan sak tikah inn tung ṭha tein inn hram kha ṭha tein a hram thlak a si. Ṭha tein inn tung kan dirhmi kha hopaoh nih kan hngalh dihmi a si. Inn tung inn a hram a ṭhat lo ahcun cu inn cu sau a nguh ṭheo tawn lo i tilet thlichia a hran tikah thil zeimawzat a chuah tikah a pur zau ti kha kan hngalh dihmi a si. A pakhatnak bik ah inn kan sak tikah a hram ṭha tein a thukpi kan thlak bantukin Khrih hi kan hrampi ah thla hna u si ti kha hun nolh ṭhan ka duh. Khelkhat in kan chim a si ahcun kan lu bik hi Khrih a si awk a si. Innchungkhar khar i lu bik hi a tak lo cun kan pa le zong nan si lo ka tiin phundang nan ruat hnga ma. Kan in upat hna lo kan ti na a si hrimhrim lo. Pa le hi Laimi nih upatmi Kawlmi chinchin nih cun khi Kawl holh in an chimmi tiang kha kan hngalh dihmi si. Kan pa le nih nan kan dawt, nan kan humhak, nan kan zohkhenh i kan in upat tuk ko hna sihmanhsehlaw kei cu ka ti peng. Nu hi pa na in kan sang ti zong hi ka aupi bal lo, ka chim bal lo. Amah belte innchungkhar khar ah a lu bik hi pa nak hmanh in Khrih siseh ti kha tuzing ah chim ka duhmi si. Nihin ni ah pa kan timi le nu kan timi karlak ah hin bia tam ngai a chuak ṭheo tawn. Cu bantuk ruangah feminist theology ti tiang hi rak chuak i nu lei hoih in biachimnak caṭialnak tampi um i cucu thleihluat tuk in a kalpimi zong tampi an rak um. Kha tiang tiang zong kha chim ka timhmi a si lo. Zeidah chim ka duh sun mi zeimaw innchungkhar khar kan buai ṭheo tawnnak cu kan lu bik kha minung ah kan i chiah zungzal ca a si. Mi zeimaw cu tangka kawl khomi kan pa le tampi nan um, tangka a hmumi nu le tampi nan um. Cu bantuk ah tangka hmuhnak in innchungkhar khar kar hlanpi a si tikah hin innchungkhar khar a rak zuhnak kan rak hngal ṭheo tawn lo. Kei cu ka chim ṭheo tawn cawnpiaknak ka kal zongah i dawt bikmi zong hi kan va le nak hmanh in kan nupi le nak hmanh in Bawipa hi kan dawt bik ding si ti ah ka chim peng. Kan lu bik hi Bawipa kha kan chiah peng ko a si ahcun cu innchungkhar khar cu rem tein dawh tein a kal ti kha kan hngalh a hau. I mifim mi nih an rak chimmi lakah hi a dot khatnak te hi hun ṭhen ṭhan ka duh i innchungkhar khar ah hin ee an ti. Khrih hi Pathian hi a hram bik ah kan chiah ahcun cu innchungkhar khar cu a nung an ti. Kan thih ṭung lo cu innchungkhar khar cu kan nung cio ko tiah kan ti men lai. Vawlei ah nung nai a thimi tam tuk kan um. Kanmah te hmanh in kan thi rua tiah kan i rak hngal lo. Kan rak dam tuk rua tiah kan rak ruah lio ah thlarau ram ah a thimi tampi kan rak um i thinlung ram ah a thimi tampi kan rak um. Kan nunnak ah Khrih kha lu bik ah kan chiah ahcun cu innchungkhar khar cu a dam ti kha a nung ti kha an chimmi si caah a dammi a nungmi innchungkhar khar sinak ding ah hin a pakhatnak bik ah Khrih kha kan hram bik ah kan chiah peng a hau. A pahnihnak ah Khrih kha a hram bik le lu bik ah a chiami hna nun ahcun luatnak a um ee ti an ti. Zei ruang ah biatak nih aan luatter hna lai ti kha a chim zong ka chim lengmang mi a si. Kan nun ram ah hin cu biatak a simi Khrih kha kan hrampi kan i tlaih ahcun cu innchungkhar khar cu a luatmi innchungkhar khar kan rak si. Kan nunnak ah luatnak taktak kan timi hi hrengkhihnak tang i kan va um khi luat lo a si dih lem lo. Cucu tampi kan chim cun political lei tam tuk ka kal sual lai, ramkhel lei tam tuk kal sual lai. Hrengkhihnak tang i a ummi kip khi an luat lo ti khi minung mithmuh cun kan ti nain nun ram taktak ah luatnak kan timi le taksa ram i kan hmuhmi luatnak hi kan thleidan thiam ngaingai hau. Innchungkhar khar ah Khrih. Khrih kha a lu bik a hram bik kan i chiah ahcun cu innchungkhar khar cu a luatmi kan si ti kha a si. A pathumnak ah innchungkhar khar ah Khrih kha a lu bik kan chiah ahcun i cawisannak um ti kha si. Hika zawn te ah pakhat te hun telh ka duhmi cu innchungkhar khar kan ti tikah kanmah family sining tiang lawng kha ruah si loin Khrihfabu innchungkhar khar, kan miphun innchungkhar khar tiang kha ruat kho hna usih ti te zong kha a karlak ah tenh ka duh. Pathian hi hram ah kan chiah lo ahcun i cawisan khawh a si lo. Minung kan lungput kan sining hi thlanglamh a duhmi kan si. Mi ka phelh a duhmi kan si. Cabuai cungin kut kan i tlaih lio ah kan ken aa phelhmi lungput a ngeimi kan si. Cu bantuk cu zei ruang ah dah kan ngeih cu kan hrampi kha Khrih kan chiah lo ca si ko. Bawipa hi lu bik a chiami hna nun ahcun mi cawisan duhnak lungthin an ngei. A derthawmmi hna hruai duhnak le hlawm duhnak lungthin an ngei. Sihmanhsehlaw kan Chin miphun innchungkhar khar sinak ah Hakha Tipil Khrihfabu innchungkhar khar sinak ah hin Khrih i hram ah kan chiah lo ahcun mi cawisan duhnak lungthin zong kan ngei kho lai lo. Innchungkhar khar ah hin mi zeimaw cu nu le va kar ko ko hmanh ah keimah timi lungput a ṭhawn tuk tikah cun mi tampi cu innchungkhar khar nu le va Pathian hmai le mi tampi hmai i biakamnak kan ngeihmi kha cu lungput nih cun a hrawh caah innchungkhar khar ah ngaihchiatnak tampi a tongmi le mi zeimaw cu i ṭhennak tiang a tongmi tampi kan um. Nihin ni ah kan Chin miphun innchungkhar khar kan sinak ah Khrihfabu chungtel innchungkhar khar kan sinak ah hin Khrih hi a hrampi kan chiah lo ahcun luatnak taktak nun kan ngei kho lai lo. Nunnak taktak nun kan ngei kho lai lo i cawisannak lungthin lungput kan ngei lai lo ti kha cucu kan nun ah kan hngalh a hauh caah a dot khatnak hram kan hun fun kan chimmi kan hun funtom ṭhan a si ahcun innchungkhar khar a dammi kan sinak dingah hin Khrih hi Bawipa hi a lu bik ah a hram bik ah chia ko hna si ti kha hun langhter ka duh. A dot hnihnak ah inn kan sak tikah zelṭuang phah lo cun cu inn cu a tlamtling tiah kan ti kho lo. Zelṭuang hi zelṭuang kan nih tu cu tazaru le khi phunphun nih a va um cang i tlawmpal te a bau zongah cucu a tlingmi dirhmun ah dir khawh si lo. Inn hi ka hei zoh ṭheo tawn i nai khual ka tlawnnak ah ralzaam an ṭhut dirnak tete ka va hmuh ton tikah an zelṭuang cu ṭha tein an phah. Zelṭuang cu plastic phah awk ṭha lo. Plastic phah cun kan dir kho lo cu kan tla lai cu mu. Zelṭuang cu thing te kha ṭha tein anmah le si tawk te an phah piak hna i a vam le a cung i cihmi tu kha cu plastic mukan an khuhmi tampi um. Ka hei ruahmi cu a biapi bik ti cu chim awk a har nain zelṭuang tu cu a feh taktak a hau ti kha ka nun ah rian a ṭuan. Cu zelṭuang cu a feh lo ahcun kan i tik zongah kan i lei lai i a tang in thli a lut lai. Hmunthur tampi a luh tikah cu inn cu a chung in thli tam tuk ruah a sur zongah tampi a luh lai tikah khan cu inn cu inn nuam tiah kan ti kho lo. A ṭhami, a ngan a dammi inn, a um a nuammi inn tiah ti awk a ṭha hnga lo. Innchungkhar khar kar kan hlannak ah zelṭuang kan phah bantukin kan zumhnak hi zelṭuang bantukin phah hna usih ti chim ka duh. Zumhnak kha zelṭuang bantuk i kan phah lo ahcun kan zumhnak a rak zuh tuk ahcun a leng in Satan rianṭuannak tilet thlichia a luh tikah um awk a ṭha sual lai lo ti kha ruah lo awk a ṭha hrimhrim lomi a si. Nihin ni ah kan innchungkhar khar cio keimah pastor dirhmun zong ka daithlan caan a tam tuk. Nan si pah ve cio lai tiah ka ruah. Nan dihlak tu cu nan si lai lo. Caan tampi ah innchungkhar khar thlacamnak kan tuah lai kan ti tikah thil zeimawzat nih a kan donh cu. Laimi lakah ka upat ngaingaimi pakhat aa telmi a dang kha ka upat hna lo ti si lo ka upat ngaingaimi pakhat aa telmi cu Reverend Dr. Dennis Shu Mawng a si. Zei ruang ah dah ka upat ti ahcun thil tampi cu va um ko seh a innchungkhar khar hi zan ah zeitluk khual an tlawn i an baat zongah innchungkhar khar thlacamnak tuah loin ih a duh bal lo ti kha si an kan kai lio ah kan hmuhmi a si. Cu bantuk innchungkhar khar cu kan rak hmuh khawh lomi chunglei ṭhawnnak an rak ngei ti hi a fiang tuk. Lenglei in caan tampi mi zeimaw cu kan inn le kan lo a ṭha men lai. kan motorka a ṭha tuk men lai, kan sui zong a ngan papi si men lai, sihmanhsehlaw chunglei in a rak dermi kan tam tuk. Nihin ni ah Bawipa nih a kan duhpiakmi cu lenglei nak na an chunglei a ṭhawngmi nun ngeih ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Zei ruangah vawlei cung cu Satan rianṭuannak a tam tuk caah tilet thlichia hran caan a tam tuk. Nihin ni ah kan rampi dirhmun kan zoh zongah zeitluk in dah lenglei thli hran, zeitluk in dah lenglei in lungretheihnak le fahnak kan tuar sihmanhsehlaw chunglei in a ṭhawngmi hna nun ahcun mi nih rak hmuhpiak khawh lomi hna chunglei hnangamnak le chunglei daihnak an rak ngei ti kha cucu el awk a ṭha lomi a si. Timote kuat nih dal khat caang nganak ah kan hmuhmi cu Paul nih Timote sinah a chimmi ka duh tuk ka chim ṭheumi a si. Na pi Lewis le na nu Eunice nih an ngeihmi zumhnak na ngeih kha ka hngalh i cu zumhnak cu atu zongah na ngei tiah a ti. Kawl holh in kan chim a si ahcun Pathian kan zumhnak, kan dawtnak, kan duhnak hi le sinhkan in kan techin fapar tiang kan pek hna ding a biapi tuk. Nihin ni ah nu le pa hna, fanu le fapa ca zei ropi na pe lo kho men. A keimah bantuk mi sifak santlai lo le bang cu kan fale pek ding kan nei lai lo. Sihmanhsehlaw vawlei chawva nih a cawk khawh lomi Pathian le kanmah pehtlaihnak kan zumhmi rochia ta hna usih ti ka chim ka duh. Cu nun an ngeih ahcun kan thihtak hna zongah ser awk um lo. Zumhnak dik, zumhnak tak a ngeimi hna nun cu nun zia an thiam peng. Zeitik paoh ah an nun ah chunglei ṭhawnnak an ngei. Lenglei sining cu an derthawm tuk rua tiah kan rak ruah men hna lai sinain aa thupmi chunglei ṭhawnnak ah a rak fek tukmi nun an ngeihnak kha kan fale ro ah pe ve hna usih ti kha chim ka duh. Kum 1735 October ni 14 tiah keimah nih cun ca ka relmi si. Ca ṭialmi hi aa khat ṭheo tawn lo caah a caan te cu i khah lo khawh a si. Cu lio ah Simon timi le Savannah timi Georgia area rak ummi ah khan atu kan hngalh lengmangmi John Wesley le a nau Charles Wesley hi khual an rak tlawng ti si. Tilawng in khual an rak tlawng i ruah lo pin tilet a van tho ciamam ko. Kan thi le ma kan nung le ti awlok chungah an um i lungretheihnak nih a hun den tuk hna lio ah khan an pawng ah Moravians pawl, Moravians kong hi tampi ka chim ti lo, a caan um lo ca, Pathian a duh ngaingai mi phu an si. Cu ahcun kan thi le ma kan nung le ma tiah an um lio ah cu Moravians pawl cu lunglawm tein Bawipa an thangṭhat i Bawipa ah khan an nun an pek dihmi nun kha John Wesley nih a hmuh tikah a khuaruah a har tuk. A va hal hna, zeicaah dah ai tluk lungretheih kan um lio ah nan nih lungretheih in nan um lo tiah a ti. A ti hna tikah an lehmi cu kannih hi ka ummi an si, kanmah group ummi hi thihnak kan timi hi a ṭihmi kan si lo. Zeicah tiah cun kan i fianmi nun um an ti. Thihnak kan timi zong hi kan va thih sual ko zongah an hei fianmi cu kan takpum a thih ko zongah an thi kho lo dingmi thlarau zungzal nunnak ah khan Pathian sinah kan i din lai ti hi fian nun kan ngei ti kha an chim duhmi si. Cucu a ruah lengmang tikah a lungput ah a ummi cu ya annih nih an ngeihmi khi kei nih ka ngeih lo ti kha biahalnak aa ngeih. Nihin ni ah caan tampi ah kan biahalnak hi mi an rumnak kong tan hai buai tuk duh hna hlah usih. Mi nih hnangam daihnak an ngeih lio kei zei ruang ah dah ka ngeih lo ti tu i ruat deuh hna usih. Midang an rumnak kong khan i sainak zong um lo. Sepia tuah ko lai ti hrawng kan ceih zong hi anmah le an sining si ko, kanmah le kan sining te si ve ko. Mi kong va ceih tuk i caan va peknak in bia na hal ding le ka hal ding mi cu zei ruang dah anih khi bom le kuan le zian thlak lio zongah a hmai ah lunglawmhnak thlam a len i daihnak nun a ngeih ti tu khi hal hna usih. Cu nun a ngeih lomi cu a hal hna tikah a ruat lengmang, a donghnak ahcun e ka rak baumi te pei um ko hi ti. Nihin ni ah baumi na ngei sual lai ti ka phang bik. Pastor ka ṭuannak ah nan thlahlawh a eimi ka si. Nan thlahlawh a eimi pastor nih ka ruah bikmi cu cu kan thlaumi te kha a pe kho lomi nun ka si sual lai ti hi bia ka hal pengmi a si ve. Kan pum tu hi tampi kal khawh ve lo caah kan duh ning in a ban kho lo. Nihin ni ah cu nun cu pastor kan dirhmun zongah kan innchungkhar khar tipil Khrihfabu member hi cu nun te cu a pe kho ve mi nun kan si ma ti ruah lo awk a ṭha hrimhrim lo. Nihin ni ah cu chunglei daihnak cu nang le kei nih zeitluk tiang dah kan ngeih ve ti kha hi John Wesley nunnak nih zuam a kan cawhmi si. A donghnak ah caan ṭialmi ka duh tukmi cu nihin ni ah John Wesley cu Khrihfa tuanbia nih kan pa tiah kan tinak cu cu a rak tonmi sining nih a hmai ah a norter i a nun kha a khalh ee an ti. Kawl holh chim cun ṭun puh a nun a kar hlanpi tu cu cu a rak tonmi sining nih khan a si ti si ka duh taktak. Midang nih an ngeih vemi chunglei daihnak a ngeih lo tikah khan biahalnak nganpi amah le amah aa ngeihmi si. Nihin ni ah kan innchungkhar khar thlarau le biatak in kar kan hlan khawhnak ding ah hin Bawipa he pehtlaihnak nun ngeih pek kan hau. Kan nu le kan pa hna kan fale zeitluk in dah Pathian bia kan khaih hna ti hi biahal lo awk a ṭha lo. Amah belte ummi cu nangmah nih na ngeih ve lomi kha pek awk ṭha lo. Ka ngeih ve lomi zumhnak ka pek lai ka ti ahcun sasawh a si cu kan hngalh cu kan nunram nih a hngalh cu. Pathian duhnak kan timi hi Pathian rianṭuannak a mak tuk. Thiang Thlarau rianṭuannak zong hi ka kar te ah tan ka duhmi cu kei cu ka ti Thiang Thlarau rianṭuannak a kauh tuk caah ri ka khiak kho lo. Amah belte ningcang te kal tu cu aa tim peng. Rikhiahmi keimah minung nih hin rikhiah khawh lomi Thiang Thlarau rianṭuannak ri ka khiak kho lo. Amah belte Thiang Thlarau theitlai cu innchungkhar khar damnak lam a si peng ti kha kan philh lo a hau. Cucaah kan fale hna hi Pathian bia khaih hna usih. Pathian rianṭuannak kan timi cu kan ruah khawh lomi pinleipi tiang ah khin a ummi a si caah Bawipa he fek deuh in kar kan hlan deuhdeuh ko ahcun chunglei in a ṭhawngmi nun kan ngei deuhdeuh ko lai. Lenglei in cun a tluril dingmi kan lo lai natein chunglei ah ahohmanh nih chuh khawh lomi Pathian ṭhawnnak kha kan nun ram ah kan co lai ti te kha a dot hnihnak zelṭuang kan phahnak ah zumhnak in kan innchungkhar khar kan Khrihfabu kan miphunpi hi kar hlanpi ko hna usih ti kha chim ka duh. Noah le a family a chungkhar khar cu ni hmanung bik hei ti ko si donghnak ah luatnak an hmu. Ni hmanung bik ni ah hin kan innchungkhar khar dihlak te hi Bawipa sinah a phan dingmi dirhmun kan si ding kha cucu kan nih zong nih biapi bik in kan ruah ding ah cucu hun bet chih ka duhmi si a dot hnihnak. A dot thumnak ah inn kan sak tikah vam kan chon. Thlalawngka le kutka tu ka cu ka vun chim ti lai lo i vam kan chon tikah a thlalawngka zong aa tel i kutka zong aa tel i cu sining kan hun ruah tikah hin i pehtlaihnak ṭha kan ngeih a hau. Innchungkhar khar kan i ṭhithruainak ah, Khrihfabu pi kan i ṭhithruainak ah, miphunpi sining i kar kan hlannak ah hin pehtlaihnak ṭha kan ngeih lo ahcun thlarau ram lawngte ti dih awk zong ṭha lo. Taksa ram thinlung ram ah hin kan i pehtlaihnak a rak ṭhat hrimhrim a hau i tampi an chimmi lakah ka duhmi tete kha a tawi deuhnak tein chim ka hun i zuam la. A pakhatnak ah i upat thiam kan hau. Minung hi PhD a si ruang lawng ah upat ding ti kha si lo. Pathian nih a kan sermi kan minung sinak rim kha i upat kan hau. Nuhrin covo a ngeimi kan si dih. Catang sangmi bia lawng ngaih duh i catang ngei lomi bia zei rel lo kha Pathian nih a kan duhpiakmi si bal lo. Zei ruangah kan thluak ah Pathian nih a kan chiahpiakmi fimnak kan timi a chiah cio. Kan i khat lai lo cu fimnak cu. Cawnnak i hmuhmi fimnak um i kokek tein Pathian nih a kan pekmi fimnak um. Mi zeimaw hi kanmah nak catang niam deuh cu bia kan ngai huam pah ti lo cu a si lo. Kanmah nak i catang a ngei lomi sin zongah fimnak ngan deuh Bawipa nih a chiah khawh ve ti kan hngalh a hau. Amah belte tuaktan cu a hau vemi kha ummi tampi um. Nihin ni ah i upatnak, i nem tein i chawnhbiaknak kan timi i pehtlaihnak ca a ṭha tuk ee ti si. Innchungkhar khar zongah kan fale zong hi upat tein kan chawnh hna hau. Na fa thil na tongh tikah ka tongh tik man ah zaangfahnak tein hi na thil hi ka tawng kho ma tiah i upatnak tein kan kar hlanpi peng hna ahcun cu kan fale cu midang thil an tongh tikah mi upat an thiam ko lai. Kannih cu kan fale an si pat ai te duh paoh pin kan tuah i a si lo. Zaangfahnak tein na thil hi ka tawng kho ma ti tiang kha nu le pa nih fale cawnpiaknak ah chimh lengmang mi a si. Catial thiammi Arnold Glasgow nih a chimmi cu mi pakhat na hei upat kan timi hi ee ti thangṭhatnak tampi na pekmi nakin hmual a ngei deuh ti nih cu mi upat kan timi thangṭhatnak tampi conglawmhnak tampi na pekmi nak hmanh in a hmual a ngei deuh ti tiang a ti caah pakhat le pakhat i upat thiam hna usih. Pastor lawng khan upat u ti dak zong si hrimhrim lo. Pastor zong kha upat ve ding, pastor lo zong kha pastor nih chawnhbiak tikah u upat thiam ve ding. Amah belte nun nih vai ṭhumh tuk i va kun tuk ti khi chim duhmi si lo. Kan nun ah i upat thiam tein kan nun ah an kar kan i hlanpi ding kha biapi tuk i a cheukhat cu action te zong aa telmi um i a ṭha chinchin ko. Amah belte tuahser khi va kun va kun fawn ṭung i zeihmanh va rel lo nun kha chim duhmi si lo. Kan nun taktak in i upat te kha biapi tuk. A pahnihnak ah i ruah thiamnak ngeih a hau. Thadernak kan ngei cio ti hi ruat thiam hna usih. Theologian Bible thiam taktakmi Hans Kung nih a chimmi cu i ruah thiamnak kan timi ah hin ee a ti. Midang sin i cawnnak tiang khi aa tel ti. Midang sinin nun cawn awk a tlakmi na va cawn tiang khi aa tel i a donghnak i hei chim ko si ahcun a hei ruahmi level na va ruah khawh piakmi tiang khi aa tel ti cu. Ka uar tuk. Minung hi kan ruahmi aa khat cio lo. Kan ruahmi i khat dih usalaw kan i kan i si dih hnga. Kan ruahmi aa khat lomi sining ah i ruah thiam a hau. Keimah ruah ning bak lawng a dik ko tiah na kalpi chung ka kalpi chung poah cu buainak chuak peng ko lai. Mi zeimaw cu kan thluak level aa khat lo cu. Cheukhat cu IQ thluak lei ah a sang tuk min um ve. Thluak a sang deuhmi zong nih a tuak kho lo deuhmi nih a vun chim tikah ee keimah tluk a tuak kho lo hi ti tuak khawh ka rak biapi tuk. Ka tlinh ve hrimhrim lo keimah ca zong tu zing ah biapi tuk in thazaang ka lak ka chim ah hin kan tlin lo cio khawh ning. Mi nih ee anih sang deuh a tuak i ka tuak khawh lo tikah keimah na an carel deuh a si caah a tuakmi te phundang deuh a si ti tiang khi kan ruah piak khawh hna hau. Kan nih cu pungte ni rumrang kanmah thluak an dok midang thluak kha erh khumh kan timh cu. Keimah thluak in midang thluak ka erh khumh chung paoh cu kan pelh tuk ti kha fian a hau. Cucu nihin ni kan Chin miphun kan Lai miphun Facebook tan ah kan zoh tikah ka lung a ṭhat lo ngaingai mi cu kanmah thluak in kan erh khumh dih hna. Ah kan bia a ṭha lo taktak. Cawnpiaknak kong zongah Bible kan chimnak zongah kanmah thluak in kan erh khumh hna ruang Khrihfabu a dam komi rawhral aa timmi tam tuk um tam tuk kan chim ti lo. Cu na tuah lo ahcun na piangthar lo ti hi kanmah thluak in mi thluak erhkhumh si cu. Kanmah thluak nih mi thluak ve erhkhumh ning si lo. Bible sining kan hngalh lomi ah khan a hngalmi nih an chimmi zong kha tlawmpal cu aw ti nun thiam kha hau pah ve cu zong cu van theih hau. A pathumnak ah caan hman ṭi a hau. Caan kan hman ṭi deuhdeuh cun kan i pehtlaihnak a fek deuhdeuh. Kan i tlaihchan deuhdeuh i cu caan kan hman deuhdeuhnak nih cun damnak lam ah kan hruai deuhdeuh ti kha si. Tampi ka chim te lo. A palinak ah hawikom bantuk in kan um a hau. Hawi le kom bantuk tein nu le fa, pa le fa zong hi um a hau i kei cu ka chim ṭheo tawn ma ti ti tikah a cungai cu tiah ruatmi zong nih um kho men ka lung taktak te si. Jesuh Khrih i kan hawi ṭhabik kan chiah ding si, kan hawi ṭhabik si. Cu dih cu kan nu le kan pa, kan va le kan nupi le hawikom ṭhabik kan fale chiah ding si ko. Midang kan hawi le kha kan chiah ve ko hna nain innchung khorkhar hi hawikom ṭhabik ah kan chiah bik ding si ka ti. Hawi le kom ṭhabik dirhmun i kan dir tikah cun kan fale nih an duhmi dawh an kan chimh khawh cu. Kan buai ṭheo ngaimi cu nupi ngeih le va ngeih caan phanh tikah a buaimi innchung khorkhar kan tam tuk. Zei ruangah kan fale kha hawikom bantuk kan rak pehtlaih hna lo tikah kan duhmi zong kan rak chim hna lo. Ka pa nih a rak kan chimh balmi ka philh lomi cu va ngeihnak kong hi a rak kan chimh cu. Va a kan duhpiakmi kong a chimmi a dang nih an ruah le ruah lo ka hngal lo kei cu ka nun ah nihin ni tiang a nung. Va kan duhpiakmi hna cu hi bantuk hi bantuk a si tiah a rak ti bal. Hawikom bantuk in naihniam tein kan i chawnh tikah ka thinlung ram ah cucun hin ni tiang a nung peng. Chim duhmi cu kan nu le kan pa nan bia ka khat chimmi nan fale caah an nun chung dok an i nunpi cu na bia hawikom bantuk tein kom law na duhpiakmi nupi ding in na duhpiakmi na duhpiakmi va ca in na duhpiakmi hi an ngakchiat lio tein chim kho hna law kan chimh khawh hna ahcun upat tikah buai awk um tuk ti lo. Zei ruangah kha kan duhpiakmi cu Khrihfa a si lai, Pathian a ṭihzahmi a si lai ti cun an rak fim tuk kan fale an rak tuak dih ko cu chung te kha a rak kawlmi nih cun rak kawl ko le tuak lomi cu um ve phung a si. Cucaah kan fale hawikom bantuk tein kan rak pehtlaih hna hau. Kei ka ngakchiat deuh lio kan nungak lio ah ka pa nih tlangval nih caan rak ka pek hmanh dawh rel dih cu ka nu tu cu a buai deuh ca si kan i kom lo tinak si lo. A rel i eh na uar ve lo maw a ka ti cu ka pa cu thlantlang holh holh ko na uar ve lo maw ti a nih ka cu ka uar deuh lo ka ti na uar sung ka chim te aw a ka ti cu. Khatluk khan kan i naihniam tein kan um ah khan ka pa kha ka nu kha tlangval kong ka chim ngam dih cu. Mi zei maw cu kan chim ngam lo riangmang hna i khap lo pi kan chuah caan tampi um cu nun cu fiang tein kan hngalh. A panganak ah kan tluk rilh caan le lungretheihnak kan ton caan ah thazaang i pek thiam a hau i thinlung lei ah cucu ruahnak ṭha i cheuh thiam kha biapi taktak mi a si. Donald Laird timi pa nih a chimmi cu minung pakhat a zak zummi amah le amah zei ka si lo tiah aa ruatmi minung kha bawmh ding an herh peng ti. Zeitluk tiang dah bawmh an herh ti ahcun keimah hi ka biapi tuk ve ko ti ruahnak a ngeih tiang na bawmh lai ti cu. Minung hi mi zeimaw cu santlai lomi kan nam neh chin hna. Santlai deuhmi kan hlorh chin hna i aw bia kan chim tik meeting kan chim tik zongah mi zeimaw cu an bia rumro kha kan lak i mi zeimaw cu kan ngaihpiak ti hna lo. Meeting voikhat kan rak tuah lio ah okay, a kan hruaitu nih khan pahnih rumro kha a thlir hna i thinnun ti ka si lo na khan midang ka zei rel pah ti lo i ka sia ka rem lo ngai ngai. Ma cucu a fim deuhmi zong cu an va si ko men lai natein a holh kho deuhmi tu khin rak si. Holh khawh kip hi fim dih si lo. A holh lomi cheukhat sining ah aa thupmi fimnak tampi zong um ti hi kan fian a hau. Mi zeimaw cu meeting ah kan chim thluang thluan ah hin a fim bik ah kan ruah hna. Rak si lem lo cu holh khawh tuk hna i fim si lo ti zong hi theih pah hau. Fim deuh hi kan hau. A ti lo ma ka sia ka rem pah lo i zei cu ka chim lo. Meeting kan tuah tik zongah ralrin nun a hau. Chim lo ding ka tinak si lo, chim a herhnak ah chim ding. Asinain a chimmi kip kha an fim dih tinak zong a si lo ti hi hruaitu nih tampi kan hngalh hau. A paruknak ah ṭhatnak tein kan i ruahpiak hau ee ti. Innchungkhar khar a buai ṭheo tawnnak hi thil te zeimawzat a si sual tikah aho nih dah a tuah ti kan hlet lengmang cu. Aho dah pelhnak a tuah ti kan hlet chung paoh cu a buai peng. Caan zeimawzat ah kan hmuhmi tete thil nek noi kha cu chim lo te zong an um ko hna usih. Mi zeimaw ve zong cu a fa tete chim kan huam tuk i kanmah kan fel bik ti kan duhnak ah khin midang fel lonak te kha kan cher i maka kha innchungkhar kha a dam lonak a si. Rak tuahmi hngalh lomi thil tampi um ve ti hngalh a hau. Mi zeimaw cu a lang deuhmi thil tuahmi khi makhat te ah kan char dih a si lo. Caan cun capo in ka ti CCTV ṭat selaw ṭha ka ti. Mah cu lang dih lai ka ti. Caan cun Yechu khan tana innchungkhar khar cu ka zoh hna ma nu an sam tana an philh caan um ko le cu van tuahmi kha na buai tuk i ka buai tuk hodah na sam na na ti sam thi na philh sam ṭem na na philh ti kan zai peng ahcun kha thil hme te nih khan innchungkhar khar buainak tam tuk a chuahpi. Makha na tuah khawh lai tuah ko na tuah khawh lo sile te um pah ko seh. A hnek nawi tuk pali ai va ceih tuk hi innchungkhar khar damlonak a si ti kha kan hngalh a hau i thil hme tete kha kan phisin thiam a hau ti kha si. A pasarihnak ah mi bia ngaih thiam a hau i bialeh thiam zong a hau. Mi bia ngai thiam hna usih. A biapi mi cu thinlung i ummi bia te zong hi ngaihpiak thiam hna usih. Zei ruangah mi zeimaw cu an holh lo tikah an thinlung ah ummi te kha rak hmuhpiak hna lo tikah i pehtlaihnak ah a ṭha kho ti lo. Pehtlaihnak a ṭhatnak dingah thinlung i a ummi thil an rak chim khawh lomi, an chim ngam lomi te kha hmuhpiak i zuam hna usih. Mi zeimaw hi atu hin i hal cio sila thinlung a fakmi tampi kan um kho men cu. Nu le va kong ko ko man ah lungthin a fakmi tampi nan um kho men. Councillor tatak mi hnemtu tatak dirhmun i dir ve ṭung lo ahcun a va har ngai. Kan i pehtlaihnak hna hin mi zeimaw cu nu le va fale he pehtlaihnak innchungkhar kha i pehtlaihnak ah thinlung ah kan chim khawh lomi te sining um kho men. Cu vialte zong cu kanmah nih hal awk an ṭhat a si ahcun hal thiam zong a biapi. Mi zeimaw cu amah tein chim ni tim lo. Kanmah nih hal pah zong kha hauhmi um. Amah belte i thelh tuk i va hal kha cu si awk si lo. Bia duh tuk i hal tuk kha cu chim duhmi si lo. I cucu kan hngalh a hau. A pariatnak ah a donghnak lei ah i thangṭhat i conglawmh thiam kan hau. Thil hme tete tuahmi hi conglawmh kawl holh chim cu a tihmat piu a hau. A tihmat aa piuh thiammi minung hi an hma a kal. Hruaitu hrimhrim cu mi kan hruaimi minung an thil tuahmi hme tete ah khan char thiam ahcun hruaimi nih tlaihchan chinchin a si. Nihin ni ah nu le pa hna kan fale nih an tuahmi tete ah na char thiam i hmun te a phiah zongah ka fa hmun na phiah i na fel tuk ti kan chim ding a biapi. Kannih cu chim zong kan i tim lo. An tuahmi hmanh kal kal kan aa thelh kal herh lomi na tuah kan ti. Kha bantuk kan ti peng hna ahcun an upat tikah an fel beh ti lo, rianṭuan an huam ti lo. Atu kan mino tampi hi iphah bil loin rami nan tampi kho men. Jun Amang nih chim ko kha rawl chumh thiam lomi nu pawl facang hring in ei uh ti kha facang hring ei dingmi cu hohmanh kan um fawn lo, kan duh fawn lo. Rawl chumh a thiam lomi nu kan tam tuk cang. Ka thiam lo ti hi vai ah kan i rel degree ah kan rel fawn cheukhat cu. Degree si lo cu. Ka thiam ti hi a ṭha nan chim tuk hau lo. Thil a herhnak zawn ah tuah khomi nusal ṭha pasal ṭha si kha hau. Ka pa nih a rak kan chim ṭheumi cu mi nih rian an in fial hna tikah ka thiam lo ti hi ka siarem lo tuk a rak ti. A tampi kan va thiam lo zong rawl chumh te tal cu thiam ding si ti kaa ruah ve. Thil tampi kan thiam lai lo. Nu kan sinak ah pa kan sinak zongah rawl chumh te zong thiam pah ve hau. I phah bil lo khi a ṭhatnak um tiah tampi in ti nain kannih Kawlram tu cu i phah bilmi kan si. Nu tampi samat tein a rami tampi kan um kho men bi ana kan inn khi va check usih law vai vabu tampi kho men. Cu bantuk sining cu kan ruah ngaingai hau i kan tuahmi tete conglawmhnak kan ngeih a si ahcun an upat tik tiang an fel. Kha chuan kheh a thiammi te cu kha chuan khehter ko ti. Hmun te zong phiahter phung an si. Makha kha ngakchia ṭhan ning cang i kar hlan ning cang si. A donghnak dot thumnak i a donghnak ah ka hun chim duhmi cu kan tuahsernak hi kan biachimmi na an thang deuh seh ti kha chim ka duh. Thawngṭha chim vialte lakah hmual a ngei bikmi thawngṭha chimnak cu nun in thawngṭha chimnak a si. Nihin ni ah kan rampi ah Facebook van kau bak an thawngṭha chimtu kan tam khawh ning hi. Ah, mi thawngṭha chim mi tam tuk lai ah kan thlah zong ka siarem pa ua ti lo ka ti. I phuah awk le ṭha ve ṭung lo. Thawngṭha chimtu kan tam tuk bantuk in kan nun ram hi kan nun hi rak thang deuh seh law cu zeitluk in dah kan dam hnga ti khi ka va duh hringhran ve dah. Keimah chimtu lila ka nun ram ah hin a hei dam ve lo ning nan hei dam ve lo cio ning kha cucu kan nun ah hngalh a hau. Thawngṭha kan chim tikah kan chimmi na an kan tuahsernak hi thang deuh ko seh. Kan dawt tuk hna ti chim hi a ṭha tuk. Na chimmi ka chimmi na an kan tuahsernak ah cu kan dawtnak te cu a langh deuh khi a hau. Mi zeimaw cu chim ve loin dawtnak langhter rumrum in um ve. Chim pah zong cu ṭha ve cu. Kan pa le pawl nih kan nu le pawl zong kha kan dawt tuk ti chim pah hau. Pa bu cawnpiaknak a chim i siamah ma cu pe lo pah lo ma an ti. Ah, keimah zong hi tipi cu ka va vai tuk lo nain chim zong ṭha ko. Nan chim lo zong cu poi tuk lo nain chim pah ko u. Kan nu le zong nih kan upat tuk. Kan pa kan bochan tuk ti chim kha an duh cu. Pa pawl nih an duh takmi cu bochan si. Zeitluk tein si zongah nupi le nih kan in bochan tuk na tiah cun an cawi khawh dih in te. Zei paoh an tuah khawh dih in te. Tlangval pawl le bang hi cu i um hlan cu nungak pawl vok in vei zong an sak dih in te. Amah belte cheukhat cu nupi an van ngeih bak an vok in sa khomi pawl kha sobul te tlaih zong an thiam ti lo an ti. An nupi le nin ṭuan dih an ti. Mah kha cu phundang deuh ma si ve. Kan nunnak ah kan tuahsernak hi thang deuh ko seh. Kan kai kan nih tu cu pastor kan si caah chim lo awk ṭha lo i caan cun cawnpiaknak ka vun kal pah in kan chim tam deuh rua ti khin ka siarem lo phun khin um nain chim ve lo le theih ve si ṭung lo i chim ve cu hau. Sinain cu ka chimmi a tam ah hin ka nun hi zeitluk in dah hmai a kal ti te kha ka nun ram ah kei zong a ka cawnpiak ngaingai mi te kha a si. A donghnak ah cung kan cih tikah dawtnak in cung kan cih a hau. Zeizong vialte a remter dihtu hi dawtnak a si ti hi philh hna hlah usih. Zeizong vialte in dawtnak hi aa dawh cemmi a si ko. Amah belte cu dawtnak cu kan chim tuk ko na tein kar kan hlang ṭheo tawn lo. Kan nun nih a zul ṭheo tawn lo. Dawtnak kan timi te pakhat te chim ka duhmi cu dawtnak kan timi cu kan sining nain kar kan hei hlan deuhmi te khi a si ti kha kan nun ram ah um seh ti ka duh. Ka minung hawi cungah ka dawt ka ti tikah ka ka lawng i ka chimmi ka kar hlannak aa tel lomi cu ka lawng dawtnak pei si cu. Kan nih kan member hi haiphai lei hi kan in bochan tuk hna i haiphai lei holh kei hi chungkhat bantuk ho paoh member cu kan i daw dih hna ko. An chimmi ka uar tukmi cu na man dawtnak cu hansawng dawtnak a i e an ti an ti. Na kan dawtnak cu hansawng dawtnak a si ti kha nihin ni ah kan si awk si lo. Ma cu cu bia cu ka uar tuk. Na ka dawtnak hi hansawng dawtnak a si ti cu kei cu a si awk si lo. Jesuh Khrih nih a kan dawtnak hi nun taktak in a kan dawtnak kha kan hngalh a hau. Kan ke kan hei kar hlan deuhmi, kan kut hiti kan i summi, kan hei samhmi ka dawtnak nih a chim duhmi si cu. Nihin ni ah misifak ka daw ka daw na ti i na zal ah nangmah te naa senh peng in na phaisa kha thu dihlak ka naa chiah si cun ma cu cu dawtnak tiah kan ti kho lo. Dawtnak taktak kan timi cu naa summi te kha va pek si cu. Na ke naa chimmi kha va kar deuh si cu. Kan dawtmi hna sin cu phanh kan fawi tuk. Mirang nih an ngeihmi cu duhnak kan ngeih ahcu kal a fawi tuk an ti. Kan dawt hna taktak ahcun khi a lam khi a si dih ko, a lam um dih. Khoika paoh khi lam um dih. Chim duhmi cu khi ruan zong khi a lam um ko lai. Rodeu lei zong khi a lam um ko lai. Mindat lei zong khi a lam um ko lai. Zei ruangah dawtnak nih a hrinmi lungput a si. Ka ba tuk timi lungput an ngei bal lo. Dawtnak taktak nih cun ka ba an ti bal lo. An kar hlan deuhdeuh ah khan an thlan a chuah deuhdeuh ah dakaw an mitkuh a thawt deuhdeuh cu. An baat deuhdeuh ah hin dakaw an thinlung a dam deuhdeuh cu. Zei ruangah dawtnak kan timi cu a rak sunlawi tuk caah a si ti kha kan hngalh hau. Cucaah Mirang nih an ngeihmi cu thi kan timi cu ti na an a khal deuh an ti. Blood is thicker than water an ti. Ka duh tuk. Chungkhar kan timi thi sakhat in hrinmi Chin miphun kan sinak ah hin kan miphun hi daw hna usih. Midang miphun zei rel lo ka tinak si lo. Kan miphun hi daw hna usih. Kan Khrihfabu hi daw hna usih. Innchungkhar khar ah inn ah a um huam lo tukmi hi ka khuaruah an har cu kei cu. Inn um ka duh ve tuk i kei hi caan cun tlai lo ding hi ka tlai ṭheo tawn ve. Inn um ka duh tuk nak ah ka daithlang ve ṭheo tawn. Inn kan timi te hi tlaihchan ding kha biapi tuk. Amah belte cunglei kan rak chimmi kha kan tlolh ahcun inn um huam lomi fale tam tuk an rak um ve. Inn hi um duh na usih. Thi kan timi cu zeitluk hmanh i ti hi a thiang ko, a thaw ko kan ti zong ah thi cu a khal deuh hrimhrim. Thi in bia a chim lengmang. Cucaah innchungkhar khar um huam lo tuk i midang sin i va vai vuanh tuk nun hi kei cu a zuangzammi an si ka ti phah cu. Ca cun tipil Khrihfabu chung kan um ah hin zuanzam lo tuk zong kha biapi. Chungkhar i a ṭhatnak te kha tehthiam a hau. Kei cu khoika khoi ka tlawn zong kan inn run rep lo te kan inn ṭheo khi ka ngai cu. HBC ṭheo te dawk ka ngai cu. Ka phung vai ah khin computer screen ah HBC hmanthlak hi si an ka ka kai lio kar i tar i Hakha tlun ka duh tuk ka ti lengmang i na na um dan hi HBC hi a tli ding mi lo an ka ti. Ka umnak thlarau hnuk thlum a ka dinhtu HBC Kawl holh kan chim sun Jesu shin kan nun lam a kan hruaitu kan Khrihfabu zong hi tlaihchan hna usih ti chim ka duh. Pastor nang kan ti tuk ah hin kan i lawm lo tuk ti zong si lo, kan ngaihchia tuk zong cu si lo nak khan vai pastor nu le pa tam tuk chiatnak chim hi thluachuah hmuh lo nak si. Cu ti ka ti ti kan upat tuk lo zei paoh ka ti nak si lo. Khoi ka paoh paoh ah an dawtu hna pastor dawt zong hi a biapi tuk. Amah pastor ve zong nih kan rian biapi ve mi cu member dawt kha biapi tuk ve. A pian hlan timi i dawt thiam biapi tuk. Cucu a biapi taktak mi si. Kan i zohkhenhnak, kan i pehtlaihnak ah mi zeimaw cu kan pastor chiatnak rumro kan hmuh tikah hin nan thluachuah khi a si ko ti te khi ka ruat i sinain mi zeimaw cu nan kan dawt tuk laklawh ve tikah um awk hmanh kan thiam lo i dawt lo kha kan ngaihchia tuk tinak si lo nain innchungkhar khar ah hin kan Khrihfabu kan nu le kan pa sining te hi dawt thiam hna usih ti te kha ka chim duhmi tu si. Kan Chin miphun hi daw hna usih, pakhat le pakhat anih cu a khai ti kha um ding kha si loin kar kan hlan ṭi i lungrualnak te kar kan hlan ding kha biapi taktak mi si. Kan ngakchiat kan ngakchiat ti cu pastor ka ṭuan ka mission field ah cawnpiak ah ka sia cung te ha kan rak kal i cu ahcun siapa pakhat nih cawnpiaknak a rak chimmi ka philh khawh lomi cu America ram hmun khat ah hin thingkung pakhat um ee ti si. Cu thingkung cu zeitluk hmanh in thlichia a hran zongah a tlu bak lo ti si. An khuaruahhar tuk i hlathlainak an tuah tikah cun a hram hi pakhat le pakhat aa rih seng dih an ti. Zeiti hmanh a tlu kho lo an ti. Mungdai in zeitluk um zongah. Cucaah cun a chunglei tein a rak ummi cu aa rih seng tlaimi te sining a si. Khrihfabu pi kan damnak dingah hin, innchungkhar khar kan damnak dingah hin, kan miphunpi damnak dingah hin i senghtlaih a hau. Caw cu aa ṭhen ahcun cakei nih a suai a seh an ti kha. Noah kuai in cia kaih de ti kha kan hngalh dihmi si ko. Cucu miphunpi damnak tiang ruat hna usih. Innchungkhar khar a zuh lonak dingah cu lungput cu ruat hna usih ti te kha chim ka duh i a donghnak bik lei ah kan funtom si cun John Wooden nih Wooden nih timi cu a biapi bikmi cu innchungkhar khar le dawtnak ngeih hi si ee a ti. Kan innchungkhar khar hi a biapi tuk. Kan hmuh khawhmi minung hmanh kan dawt hna lo ahcun kan hmuh khawh lomi Pathian dawt a har tuk. Cucaah kan hmuh khawhmi minung hi dawt i tim zungzal hna usih ti kha a biapi taktakmi a si. John C. Maxwell nih a chimmi te ah ka hun duh ngaingaimi te cu talent kan timi Pathian sinin kan hmuhmi thiamnak kan ngeihmi tete khi Bawipa thluachuah si ee ti. Sihmanhsehlaw nun ah kan i thim dingmi kan nuncan ziaza le kar kan hlannak tu cu kan i thimmi si ti. Talent is a gift and character is a choice tiah a ṭial nai te ah Victor pa nih cauk te a von ka phorhmi si ka von tu tuk cu caah cun a ṭial i nihin ni ah innchungkhar khar kan ṭhutdirnak ah anih fa si ding kha kanmah nih kan i thim khawhmi si lo. Sihmanhsehlaw innchungkhar khar kan ṭhutdir tikah zeitindah kan ṭhutdir lai ti tu cu kanmah nih kan i thim khawhmi si ti kha si. Kan nunnak ah zumhnak i kar kan hlannak ah i pehtlaihnak i kar kan hlannak ah hin cu lungput te cu ngeih kan hau i kan thadernak te hi i hmu thiam hna usih. Keimah zong ka tlamtling ve lo, anih zong a pelh khomi si ti te hi ruat thiam hna usih law cuticun kar hlan haumi dirhmun kan si. America ram ah a voi 20 le voi ruknak US tamra a ṭuanmi Theodore Roosevelt i voi khat cu naturalist an timi si khi thil tabawa ṭayapi thil sining Pathian nih a kan pekmi sining a uar ngaingaimi pa si William Beebe timi pa he zan ah thlapa le arfi te kha an zoh te si. An hun zoh i khi arfi a bubu ummi hei ti le thlapa ti bantuk an zoh ah cu tamra pa nih a chimmi cu William keimah hi hi arfi ka zoh tikah hin ka hme tuk ti hi kaa hngalh a ti. Cucu nun cu ka nun ah hin bia chim ngaingai. Nihin ni ah mifim mi hna cu arfi an zoh hmanh ah dok an thadernak an i hmuh thiam cu. Kannih cu chimh len zongah keimah ka si bik ti lungput hna kan ngeih sual si ahcun innchungkhar khar dam khawh si lai lo. Khrihfa bupi dam khawh si lai lo. Kan zohmi thil sining thinghnah pakhat te kan hmuh hmanh ah a ṭilh hmanh ah khin a ṭil kho ding ka si ti hi i hmu thiam hna usih. Arfi liannganmi tampi kan hmuh tikah khi arfi tampi kan zoh tikah zeihmanh ka si lo kei cu mi tlamtling lo ka si ti i hmu thiam hna usih. Cu ti kan ti tikah Pathian muisam keng i sermi kan sinak zeihmanh kan si lo tinak si loin mi he kan i pehtlaihnak le innchungkhar khar kar kan hlannak ah a chanbaumi ka si ti i hngalh lungput te kha chim ka duhmi si. Cucaah innchungkhar khar kilven ngandam kan timi cu theitlai ṭha tlai caah kan miphunpi ca tiang in ei awk tlakmi kan ngeih a si ahcun cucu kan nun ram ah Pathian nih a kan duhpiakmi si ko lai. Theitlai ṭha kan tlainak dingah innchungkhar khar in Khrihfabu in kan miphun sining pi ah kar hlan pi hna usih. Pathian nih a ngan a dammi le a ṭhawngmi a nuammi innchungkhar khar sining kha kan duhpiakmi si. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.